Hello, tuni Kuki Channel va jouse nabonchauvin lemna hi kit uvin, tuni a hi China gamsung chungchang ho hin seiutin, China gamsunga China lamkaipa Xi Jinping hin tua hi ipi tobang tohgon anei am, ahilouva ahile agamsunga Islam ho tile hen Islam Muslim ho hi itobanga convert abol got ham ti ho jong hi hin seiutin, tuletua hi ama hin agamsunga hi nasatah in pan ala in, hiche tohgon hi kum 8 lhinna lang ahitai ti jong chu mu ahin, ahinla tua hi aman atohgon ho hi ichan ham khat na amachal e ti ahin, ama jong hin masanga patna hiche agamsunga hiche tobang ana um theina dinga hi pan ana lah jing ahin, ahinla masanga chu mi tampin demna ana nei ji ahita chu ana kikham ji ahin, ahinla tu chunga hi akham ding hon akham lou jeh in Xi Jinping natoh hi hoitah in ahung challha jing e ti hi report mu ahin, hiche chungchang ho hi neokhat gasei u hitin, ajeh chu muntina hi hiche tobang hi tuletua hi akisei lheh jing, muntina Muslim country hihen lang Muslim country lou ho hijongle hiche Xi Jinping natohna chungchanga hi mi tampin demna abol uvin, hiche hi neokhat eihon jong iga het theina diuva hin seiu hitin, chua hi gave leu hen, hiche Indian article ahin, Indian news a kona hung kila ahin, tuletua hi Islam in China must be Chinese ti ahin, hiche koi in asei ham ti ahile President Xi Jinping in aseina ahin, aman ana seina chu China gamsunga Islam, Muslim um ho hi Chinese ahiuve. Hichea hi gamdang hon propaganda jat chom chom aseiuvin, hiche Muslim ho hi Chinese ahipouve tia hi aseiuvin, ahinla hiche hi Chinese orientation ho ahiuve tia hi ama hin ana seiyin. Hiche orientation ti hi mi kipahsah ahilouva ahile mi suhthanop hiche ahin, hichea hi ama jong hin lunggel tah a ahiloule pilthei tah vai ahopna a tina tobang ahin, hijeh a chu hichea jong hi imu diu ahin, The Indian Express a jong hi mu ahi kit in, hichea jong hi akisei ma banga chu Xi Jinping hin tua hi Islamic country hon tua Uruguay kiti, hiche China gamsunga Muslim um ho ti taute, hiche ho hi Uruguay ho hi, hiche Uighur kiti Muslim ho hi China ahibouve. Gamdang ho hin China suhkehna dinga hiche tobang thu ho hi amoh seisei u ahi tia hi ana seiyin, ama hin itobanga asei a ahiloule gamdang ho hin itobanga donbutna apeh am ti ho jong hi ihin sei diu ahin, chua jong hi gave leu hen Xi Jinping hi hiche lai mun ho a jong hi ache in, aban le mipi ho hi amaho culture, amaho gam chondan, ahou dan ho jong hi ijakai hi China toh akitoh theina dinga hi pan ala jing e ti ahin, ningkum a jong chu kana sei tan, ningkum langa pat a chu China in hiche China gamsunga hi Muslim ho Pathen houna ho jong hi akhel in asuhmang jong hi tampi aumin, Muslim mi ho jong hi ijat ham khat hi athat e tia jong hi kana seisa ahitan, hiche banjom a chu tuchan geiya jong hi Xi Jinping hin agamsunga hi pan ala a, amaho gamsunga Muslim um ho jong hi China ahi, hichea religion ho jong hi aboncha China a ahi tia hi ama hin Muslim ho jong hi Buddhist amaho houva hi convert ding agot thim ahi. Hijeh a chu Muslim hon alekhabu ana sim ho jong hi ijakai ama hin China version a akhel go e tia chu kana sei ahin, chua jong hi gave leu hen tuletua hi Xi Jinping jong hin mun chom a hiche lai mun ho a hi nasatah a na atong in, ama jong hi aphat changa ache in, mipi ho athanopsah in, mipi ho hi amahon China ahi a accept theina diuva China kahi ti hi pomna, apom theina diuva hi ichan ham khat na hi hiche lai mun ho a hi pan ala jing e ti ahin, ahile hiche China gamsunga Muslim umna ho chu hoilai ham tile Xinjiang kiti hiche mun ho hi ahin, hiche iga het thei diuvin map neocha gave leu hen hiche China map ahin, China hi hoitah a sei dinga chu, China mipi ho umna hi chilai kah bou hi ahin, ahinla amaho hin aban ban a hita chu, agam ho hi ahin keh uva, hita chu Tibet jong hi, Tibetan ho umna ahin, chi jong hi akilah u ahitan, aban le tua iseinau, ihoulimna pen u chu Xinjiang kitina chu hichilai hi ahin, hichilai mun ho jong hi masanga chu Turkestan kitia ana kihe Muslim ho gam ahin, ahinla tua hi amaho hin hichilai mun ho jong hi ahin lah uva Xinjiang tia hi amaho mina hi aphoh u ahitan, hijeh a chu, asan dan ho, alet dan ho, ahilouleh amit, color ho, ahilouleh achon dan ho jong hi ivet nai le chun China a toh kibang lou hel, amaho hi Turkey ho, Kazakhstan kiti lang ho, Turkestan kiti lang ho toh hin, achon dan ho hi kibang thim ahin, ajeh chu amaho chu origin jong hichi chu ahin. Ahinla tua hi Xi Jinping hin ipi sei em ti ahile, ama hin hichi hi China ho ahi bouve. Foreign policy, foreign propaganda jat chom chom hon hichi China suhkeh nomna jeh a bou hi thu jat chom chom asei u ahi tia hi ama hin hichilang ho hi pan nasatah in alan, hichilang ho hi China ahi theina tei dinga hi pan ala jing e ti jong chu mu ahin, hichea jong hi imu diu ahin, Xinjiang kitina langa hi gache a, mipi ho hichilai ho hi gave leu chun, China toh kilou lou hel, amaho hi Muslim mi mong mong, kang jong kang jo, ti chu ngou jong ngou jo ahiuvin, amit color ho jong hi China a toh kibang lou hel ahin, ahinla ama hin 8 years hichilai muna hi kum 8 lang hi na atoh a hichi, Uyghur Muslim ho hi ahithei chana, thanopsah ding, kipahsah ding, China citizen a ahung lut theina diuva hi ama hin nasatah a tohgon anei tia jong chu, mu ahin, hichilai ho jong hi imu diu ahin, mipi ho jong hi ivet nai le China ho toh, ivetna jong kihe jing thei ahin, ahinla ama hin hichea Muslim um ho jouse hi China nahiuve tia history hoitah a veuvin tia hi ana sei ti jong chu mu ahin, hichi Muslim ho, hichilai muna Muslim ho houin hou dan hi gave leu chun Muslim ho mong mong chun in asah teng ule hichi tobanga hi alu lang hi neokhat hita hi ajumsah jiu ahin, ahinla tua hi China version a abol kit uvin hita hi asem tauve tia jong chu mu ahi kit in. Hijeh a chu tu le tua hichilai mun ho a jong hi Xi Jinping hin, Muslim ho hi anemul jong, pasal ho hi anemul jong ahoisah poi, aban le Muslim ho chondan dungjuia jong hi achonsah poi tia chu mu ahin, aban le ama hin hichea hi, Muslim ho Pathen houna hichi tobang in ho jong hi, thousands ti ahin, tampi asang asang a hi ana suhset ahin. Ahile hichea hi ijat asuhset mong mong ham ti neocha gave leu hen hichea hi gave tau. 16,000, eiho pao a ga kisei in lang le houin, Muslim ho houin, 16,000 lang hi asuhset peh ahin. Asuhset jou louna ho jong hi, alekhabu ho akhel peh a, ahilouva le ahouin ho jong hi, asahdan ho jong hi, abona, foreign, ti chu gam vannoi leiset a Muslim hon amaho chondan dungjuia ahouin akisah tobanga sa louvin China houin sah banga hi asahsah e ti jong chu report mu ahi kit in, hita hi houin ho ijat ham khat hi asuhset peh a, chule amipi ho jong tampi atha jeh a jong hi US hon jong hichi China ho hi sanction ana bol u ahin, ajeh chu amahon Uyghur ho hi ijat ham khat hi ana suhgenthei ahin, chule ana tha a, a in ko ko a, ana tha loi jong um, a in ana halhah peh loi jong hi um ahin, hijeh a chu UN a jong hi kihouna ana nei uva, hichea hi US in jong sanction abol khum ahin, US seh seh ahipon European Union hon jong hita chu, amaho hi China ho hin Muslim ho na sugenthei uve tia hi sanction ana bol uva, nasatah a China ho hi gihna jong ana neisau ahitan, ahinla tua hi China ho hin masanga tobang hitalouvin, a policy hi akhel uvin, chua jong hi imu diu, US ahin, UK ahin, Canada ahin, chule European Union ho ahin, amaho hi Western country lang ho, amaho hi, USA ho hi super power khat ahi bana jong hi, muntina hi kikum jiu ahin, tichu amopohnau hi len ahin, hijeh a chu amaho jong hin Muslim hijongle vannoi leiset a mihem kibol bang human right dungjuia chu, pan ahin lah jiuva, hitia chu mihem khat chu, religion jeh a ki-eng bol lou ding ahi tia hi amaho hin pan alah jing u ahin, hijeh a chu China jong hi ichan ham khat a ana suhthip u ahin, hiche hi 2021 lai a ahitan, hijongle tuchan geiya hi China hin ngadih louva agamsunga Muslim ho hi ahithei chana, Chinese ahi ti hi suhmat teitei na dinga hi pan ala jing uve ti jong chu mu ahin, ahinla hichea hi kidang tah khat chu OIC, OIC ihet diu ahin, hiche OIC ho hi Muslim country jat chom chom ho kigom khomna hiche organization min chu ahin, OIC, Organization of Islamic Cooperation ti ahin. Amaho hin imacha hiche chungchanga hi ahin seipoi ti ahin. Hijeh a chu tua hi Chinese leader pa Xi Jinping in tohgon anei ho hi machal lheh jeng ahitan. Ajeh chu US ahin, UK ahin, European Union ho ahin, amaho hin ijat sei jongle, amaho hi ihet diu ahin, Christian ahiuvin. Khuti tah a, thil khat hi ahung boi tengle, aboi ding lom khat in ahin boipi ahile, thil hi machal thei ahin. Ahinla, aboi ding, aboi lou ding khat in ahin boipi tengle hin koiman anahsah ji lou ahi. Vetsahnan eiho Manipur gamsung aboi tan, masanga Meitei le eiho ihung kiboi lai uva chu eiho lamkai ho chun hoitah a pan ana lau hen lang hile, hiche jong chu tu chunga iboinau chu ichan ham khat a isuhlhap thei u ahin, ahinla lamkai ho athip uvin mipi ho ikiphin jeh uva chu imacha asuhsah um thei behseh lou ahin, ahinla tu chunga hiche tobanga chu amaho jong hi China gamsunga agenthei koi ham, Muslim ahi, Muslim mipi ho ahin, ahinla Muslim leader hon imacha asei lou jeh uva hi thil ho hi ache ding banga ache lha thei poi ti ahin, hijeh a chu Chinese leader pa Xi Jinping hin hiche chu chance alahna anei a, aban bana hi, agamsunga Muslim ho hi Chinese a hi convert abol jing ahitai ti jong chu mu ahin, hichea hi aman ana seina khat gasei be kit leu hen, Tang Dynasty hoitah a veuvin ati chu Xi Jinping hin. Ajeh chu hiche 700 CE laiya patna hi hiche, tua, Muslim ho ana umna pen u, Xinjiang province, hiche state tua Muslim ho ana umna hi masanga Muslim ho ana hat lai uva chomkhat capture ana bol u ahi bouvin, ahinla Tang Dynasty ahung hat kitna hi China hon hiche lai mun hi hung kinunglah kit ahi tia hi ama hin ana seiyin, hijeh a chu, hoitah in history hi veuvin lang, nangho hi Muslim nahi pouve, nangho hi Chinese mong mong nahiuve tia jong hi lhamonna nasatah hi anei ti jong chu mu ahin, hiche Tibetan ahin, hiche jong hi tua hi China in akilah kit ahitai. Hitia chu China ho hin tua hiche lai muna Xinjiang a, Muslim um ho jouse jong hi nangho hi Chinese nahiuve tia hi lhamonna nasatah aneiyin, aban le Tang Dynasty dungjuia hi hoitah a veuvin, hi nangho hi namdang nahi pouve tia jong hi ana sei ti ahin. Hiche ho jouse hi ama hin tup le doi khat neiya hi ana sei ahin, hiche atup le adoi pen chu ipi ham ti ahile homogeneous. Hiche homogeneous ti chu gam khat na hi, nam khat bou, jat khat bou um tina tobang ahin. Hiche chu tuletu a hi China gamsunga hi asem got ahi ti chu mu ahin, mi khenkhat in article jat chom chom ana jihna houva iga vet na ahile chun, tua Xi Jinping hin agamsunga hi foreign policy ho hung lut khan tin, injo khat le Muslim ho hi China toh hi, China akhen jahna dinga chance lahna hin nei khan te, hijeh a chu agamsunga, China gamsunga um jouse Chinese ahi ti hi jat khat nam khat a hi sem ding ago jing e ti ahin, ihet theina diuvin neocha gasei ve kit leu hen, eiho Indian context a gasei leu hen, North East ahin, North East langa jong hi tribal kitam ahin, hichea hi ijakai kibol jongle, hichea hi Indian government in hoitah a promote abol jing ahin, aban le South lang hihen lang, West lang hihen lang, East lang hijongle hoitah a thil kibol jouse hi Indian government in hoitah a support abol ahin. Ajeh chu India hi hiche homogeneous country tia hi opposite tah ahin, ajeh chu eiho diversity ho le bih jong hi ajat chom chom inei u, chondan jong jat chom chom kinei soh kei ahin, hiche mi jousen ahet ahin. Hijongle kitoh theina dinga hi Indian government in lungpi tah khola hita chu ivetkol u ahin, hiche tobanga chu achang chang le chun boina chu um tho ji ahin, hijongle kitoh theina dinga chu eiho hi homogeneous policy dungjuia vang chu opposite a ihiuve ti chu mu thei ahin, hijongle tua China leader pan atohgon hi ahile chun, agamsunga cheng jouse hi China hiding, agamsunga cheng jouse hin hou khat a hou ding. Hiche chu ahi ahile foreign policy hi nung le ma le imacha kagamsunga hi ahin suboi theilou ding ahi ti hi, hiche dungjuia chu tuletu a hi tohgon anei a, agamsunga cheng jouse hi jat khat, nam khat, hou khat a hi sem ding agot jing ahi, single nation ti hi ahin, hiche chu asem got jinga, achang chang le hin amaho vaihop dan jong hi North Korea ho kivaipohna toh jong hin ahung kilou ji e tia jong hi mu ahi. Hiche chu neokhat tunia Xi Jinping in gamsunga Muslim cheng ho jouse jong Chinese nahi e tia ana sei dan ho le aumdan, thil umdan ho iga hetthem theina diuva tuni Kuki Channel mangcha eipaova in seithei ho hiche chan chu intin, ihetthem soh kei diu katahsan in, hiche mabana jong itiem khat a update ho ahung um kit na hijongle hiche ho jong chu aban neicha in sei kit diu ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.